anaroje ababasta bakari kwe murungania igoro ya mangana kubonya batene piringo etu yare ngalo chikubarusie bango lakini aba misemba kwanda badana yaya inganeri twali kanyira sinini dimedina turu kwanda sinini na mangana kare piri wetu wase konya nonye no mugava ntaranye bekese ababasta bakora ganyake barana ke kwanda ojigosi osimbiya basogede bakari igera na yaya bono linde kesha linde giriru sugeba inyoraiga asenarende no morai bwense ya Kenya okoroku William Samoei Ruto ntobwatibaga ryogosaba amadeni kuruisiko tobwate chinguru cyo gwakane bango ebango gebwente gusangirirwa sekera omo Kenya gosenche gwakane bango nimate na nimbwato goisane kagete na ningakanete bango ayo gwakane bango no bwato goisane kagete bango tari gento kiaro siri gyoko tosuma gose goto otobetereri ebange yabete contemplated na serikali ya Kisii County yaba abantu beki kanisa barire ibaganyura ndi arengo ya public participation yarenge nonye yatangasire twabwente kogenda social hall ya Bosongo turua maoni yaito tukane ne bange yemwa bekire eyeteria ase ya madiri yaito korende eye ne propose kubekwa umataba bako craft usibakurika barosie finance bill ya kere serikali nambari y'abasomi gusaba ngaini barigere nangento kiturabeke yatoretere nibo ase egekabu yeto kienibo ye county matene enibo tutagete digo soria bete abana inchi mbagenda bachikokana na ebange yumwabekire ya kesha negere erete egiate kugitarikia na nyoraiga chibango nchiro chibekire ebango nere okoigwa na ebango yebibe syntax in minute syntax igere bango gete yo okay abantu kunywa sigara ekrogo beke bange na se sigara koko beke bange na se amarua igere nchira abe igori abantu mba bakia utumeka ama ncheno mo Kristo de omo Kristo na ndo mo Pentecosto abere gatato ebango nere eye ya kesha ige chetasenge cheta to discourage chi disturbance chichire ase chikanisa gete echichi abere gyate ko chikobo bona shaka hola asense yeto ya Kenya Wezana wakiri kero wakiri tuzo kora wakiri machote na public participation ando kurangira mbago ja ekari jikori etire arba maoja wadana bono na kirinde kare or inke mat batar gote kare serious sansa ma babo ogo chaya kori kero ona gwenda to comment ogo chaya kori twata yaba kweli chiko ekaro muarangiri ungaki minto e bill nere propose direiga inchupa ka social hall murwe birengara libyaino abantu tukirito kubaro ba konyora bono lichiko lietire bona ria mangana go chago to otoka lakini nande ese bill ya nje ntatenge bolie karo bona bunankwe boli buno monto ngaki ekaro to koliria sense yaito nande no boene ne ngane raro abantu abango meta bona bakolire njiri ko bobonjoreri abandaba naende naba pastor bakulira kuse naba Kristo igoriye bange monori gero konyora ngana pastor bakulira abantu abanyene bakurukunga naba Kristo mono ndura yuba akoraki bakora ekero to kurigie nibo enibe ye kare gochigo soya income ya serikali taringa income yeiga enigo bone ngere for the government gochigo to konya sobo koleri na ende buno muwakili appointed which is very correct chikanisa jinyinga buna boni gogende within KCCBD ntoka neti by the way nto ku planning kisi neta kire planning esababu ndiro konyoro umuntu abegete paka kesha ya mugaso osaya ngwanya gweta bosongo gari onyore korwa bara bagete igoro aso umuntu arinya gitari no erega umuntu ode no akubugiye musiki moino ga kabisa ngaki ngankesha babu ose ngane okuwe ngata babu gate kwe wiki gati yeta gati yeta abantu abaye karo bayimukire okoro bonjoreria gwethere njiri ikiagera abande barabu no bonjoreri bagokora neta keire barue bako ekare bange ya tokire elinde chikokonya asoko bokoreri bwa kwe county wezana ndori maminja kanisa korende ndigotote bana amachiko ikabwa ndamente ntobatinya getari chirega tie town
tari ya monke and kiwa ndubate chobe cia ba advocate chirega tie town bone go bokorera bwito bonge bwa advocate etokore ebina se mutandao obisi itase tore gusi deluxe ekanisa nere ya mota akore obokorerie kroboka bwate kashe ye mogaso chi PS system babwate kende nkeyora kwane ne nyomba ase kanisa yuere enyombere chimita 50 lakini to kwana kende nyo igagase obisi yao igoro regulation takirebe go ika regulation yakoru ne regulation ne enene usengi yera akoru ne yokobeke bango ena chabantu gokore bindebi na ndebo igona bonda mentera abunga ki ntubugate na environmental laws umaete ntubugate ngo toguruka noise pollution igonje na bonda pongeze serikali ya Kisii county ngaki apart from kobeke banga samangana kesha tigana ene tuchikurire ngaki asamangana noise pollution ngaki toko kore se town ya itu noise pollution yakore ekearo license chinaju ekaro montada de gochaka kobeka gosino mukutano wajaga tigatiga ari capital bantu ba nyora income yatoka serikali te banga nelio bilioka tutari konyora kende ge gokonyu mwana inji ge koba in terms of income kirabe gosini license gochiese county government ya